Anwa si lehlakat i yettenṭaḍen s tuzzuft i yeṭṭuqten akk akteṛ? Yerna teẓram, ad wen-d-fkeɣ setta imeqqranen gar-asen, yerna yezmer lḥal ur tessinem acemma fell-asen. Atnan setta n lehlakat-agi imeqqranen: Chlamydia, dagi kan di Marikan, 2,800,000 i ihelken lehlak-agi di mkul aseggas. L'herpès génital, 1 melyun n lɣaci i t-ihelken mkul aseggas. VHS, l'herpès génital, yerna ur yesɛi ara ddwa. Ulac ddwa. 47 imelyunen n Imarikaniyen i t-ihelken yerna yesɛa ara ddwa. Tilkin, iya dɣa acḥal yecmet wagi. Ttilint d icɛaren gar iḍarren. Lqella ad d-awiɣ kra n ttṣawer, meɛna imi yecmet mliḥ, dayen nniɣ-as ur d-ttawiɣ ara. Yecmet mliḥ, mliḥ. Walit kan ar wayagi. 3 n imelyunen n lɣaci useggas i ttenṭaḍent telkin-agi n gar iḍarren. Yerna ayagi di Marikan kan. La trichomonase, imi yewɛer aṭas ad t-id-tesneṭqeḍ, nekkini qqareɣ-as kan triko. 7 n imelyunen n lɣaci i t-ihelken useggas. Le VIH, 46,000 n lɣaci i t-ihelken. Le VPH, le virus du papillome humain, 6 imelyunen n lɣaci i t-ihelken deg useggas. Le Centre de contrôle des maladies, i yellan d le centre akk ameqqran di ddunit, deg wayen yeɛnan lehlakat-agi yettenṭaḍen, yenna-d belli le VPH, le virus du papillome humain, d wagi akk i d lehlak i yettenṭaḍen aṭas, si gar lehlakat i yettenṭaḍen s tuzzuft, ama di Marikan, ama di ddunit merra. Xas akken la trichomonase, llan 7 imelyunen i t-ihelken deg useggas, gar 5 ar 7 imelyunen n lɣaci. Meɛna ssebba acuɣer i d-qqaren belli d VPH i d amezwaru? Axaṭer la trichomonase yeshel-asen i ṭṭebba akken ad tt-dawin. Meɛna le VPH yesɛa ara ddwa. Amur ameqqran gar-awen ur ttarran ara s lexbar s wazal yesɛa mi ara d-nini belli le VPH netta akk i iweɛren gar lehlakat akk yettenṭaḍen s tuzzuft. Di tesdawit n tujjya di la Californie, nnan belli ur yesɛi ara ddwa. Ulac ddwa. Teẓram acuɣer? Axaṭer ur tezmireḍ ara ad txedmeḍ fell-as les analyses. Yezmer kan ad d-iban s licarat-is. Yernu mi ara txedmeḍ les analyses-nni uqbel zzwaǧ, ur k-ttbegginent ara ma yella yenṭeḍ-ik lehlak-agi neɣ xaṭi. Lehlak-agi yezmer ad ikemmel di lǧetta n wemdan gar 10 ar 12 n sna. Yella yiwen usaru mechuren yettɛeddi-d di tiliẓri, yettwassen di ddunit merra. Isem-is Lqanun akked Nniḍam. Iḍelli kan i lliɣ ad ttferriǧeɣ. Dɣa tleɛɛeb deg-s yiwet n tmeṭṭut d taberkant, nettat i d tapulis, yerna tewɛer mliḥ. Yeɛni d lieutenant, d nettat akk i yesɛan amkan ɛlayen. Tella akkagi d tin iǧehden, meɛna tikwal ḥninet. Truḥ ɣer ṭṭbib, texdem les analyses, dɣa yenna-yas-d: "Atan thelkeḍ lkunsir. Thelkeḍ lkunsir di lwalda-inem. Yenṭeḍ-ikem le virus du papillome humain." D lvirus-agi i s-d-yeglan s lkunsir. Dɣa nettat tenna-yas: "D lmuḥal. Aseggas kan ayagi deg wasmi ssneɣ argaz-agi. Aggur kan." Meɛna ṭṭbib-nni yenna-yas: "Yezmer lḥal lvirus-agi yenṭeḍ-ikem d iseggasen ayagi. Nekkini qqimeɣ 5 snin ur zwiǧeɣ ara." Dɣa tsusem. Dɣa tenna-d: "Yeḥqan sɛiɣ yiwen n umeddakel. D netta i d-isenṭḍen avirus-agi." Dɣa mi tetturi s tfaq. Twalam? Ayagi ɣer-neɣ kan di Marikan. Wid i ɣ-d-ittwalin ahat sɛan leḥsabat nniḍen yessemcabin ar wigi. 20 imelyunen Imarikaniyen helken le VPH. Meɛna ayen i ilaqen ad tfehmem, le VPH, i 5-agi kan iseggasen ineggura, ayen yenɣa tlawin kter n wayen yenɣa le VIH n sida. Yerna kunwi ur tessinem acemma fell-as, neɣ ala? Ɛni-agi mačči d ayen yessewhamen? Ineqq kter n wayen ineqq sida, yerna tilawin ur ssinent ara acemma fell-as. D netta akk i d lehlak amezwaru i yettenṭaḍen s tuzzuft, yerna yesɛa ara ddwa. 20 imelyunen Imarikaniyen i t-ihelken. 6,200,000 Imarikaniyen i t-ihelken mkul aseggas. Xedmet leḥsab tura kunwi. 50% n yilmeẓyen i ixeddmen tuzzuft, xas ulamma yiwet tikkelt kan i xedmen ayagi, ad ten-inṭeḍ lvirus-agi. Yerna ulac wi iheddren ɣef wayagi. Seg gar tlawin n Marikan i ihelken VPH-agi, tilawin kan yerna tura 26.8% di tlawin akk i yellan di Marikan. Yerna ulac wi iheddren ɣef wayagi. Yerna ayen i ineqq lvirus-agi akter n wayen i ineqq sida. Yerna yettenṭaḍ akter n sida s lemɣawla n 10 tikkal. Yettenṭaḍ akter n sida neɣ le VIH s 10 tikkal. Lɣaci akk heddren ɣef lsida, meɛna d le VPH i ineqqen imdanen. Yerna ulac wi d-iheddren fell-as. Yettenṭaḍ s lemɣawla, yerna yezmer ad tiliḍ thelkeḍ mebla ma tfaqeḍ s wazal n 14 n sna. 98 ar 99% ur yesɛi ara licarat. Ma yella yufa-k-id lḥal tṣeḥḥaḍ yerna tǧehdeḍ, tafekka-k ad tizmir ad tdafeɛ ɣef yiman-is i wakken ad tessufeɣ lvirus-agi. Ayagi iṭerru-d s waṭas, yerna tafekka tettemɛamal d lvirus-agi bla ma yella tfaqeḍ. Meɛna aɣbel meqqren d akken yezmer avirus-agi yetteffeɣ ara si lǧetta-inek. Dɣa d ayagi i d-igellun s lemḍara tameqqrant. Meɛna daɣen ha-t-a d acu i yessewhamen. Di Lkanada, meɛna yezmer ula di tmura nniḍen di ddunit, 90% gar ilmeẓyen n Kanada, am di la Chine neɣ Marikan, Lalman, Fransa neɣ anda nniḍen, nnan-d belli ssnen mliḥ mliḥ tuzzuft. Meɛna 19% kan i yessnen lehlak-agi n VPH. Ḥala 20% kan i yeẓran belli lkunṣir yezmer ad d-yekk s VPH. 20% kan. Yernu ilmeẓyen akk akkagi di ddunit merra. Ɣan akk ḥercen, ɣan akk ssnen kullec, meɛna di tidet ilmeẓyen-agi ur ẓrin acemma ɣef wayen yeɛnan lehlakat yettenṭaḍen s tuzuft. Amur ameqqran deg-wen tellam ur teẓrim ara amek ileḥḥu lmux-nwen, neɣ d acu i k-ittcuddun ɣer umdan nniḍen, neɣ d acu les hormones i k-ittcaɛilen neɣ i k-d-ittaken astumen. Ayagi akk tellam ur t-teẓrim ara. Xedmeɣ azal n 9 iseggasen di lṣunṭr n wuguren n urfad s tadist di Minneapolis. Di 9 iseggasen-agi, yal ass ttruḥunt-d ɣur-i teḥdayin, qqarent-d: "A Pam, lliɣ ur ẓriɣ ara. Lukan yella wi yi-d-iɛeggnen belli akka ara teḍru yid-i, tili ad xedmeɣ lextyar nniḍen." Yerna rriɣ-d s lexber belli amur ameqqran n tnelmadin i yettextirin ad xedment tuzzuft, ur ẓrint ara s wacu i yezmer ad d-yeglu lextyar-nsent. L'internet akked tiliẓri dayem qqaren-d belli tzemreḍ ad txedmeḍ tuzzuft akked wagi neɣ akked wihin mebla ma yenṭeḍ-ikem-id l'herpès génital. Yezmer lḥal ad twaliḍ tilemẓit terfed s tadist, lameɛna xas d ayagi ur t-id-ttbegginen ara mliḥ. Ilaq ad teẓreḍ belli mi ara tqesdeḍ ad txedmeḍ assaɣ n tuzzuft berra n zzwaǧ, ayagi daymen ad d-yeglu s wayen n diri. Meɛna ayen iseḥzanen d akken amur ameqqran n teḥdayin-agi ur ẓrint ara lmaḍerra s wayes i d-igellu wayagi. Mi tennam le virus du papillome humain ur yesɛi ara ddwa, axaṭer c'est un virus. Acḥal leṣnaf n lvirus-agi n VPH i yellan? Neɣ acḥal lehlakat i yellan si ṣṣenf-agi? Acḥal leṣnaf i yellan si lvirus-agi? 40? 80? 100? 120? Acḥal deg-wen i yettwalin 40 leṣnaf n lvirus-agi i yellan? Anwa ad d-yinin 80? Anwa ad d-yinin 100 i yellan? Yella wi yettwalin 120 i yellan? 100 n leṣnaf n lvirus-agi i yellan. D leṣnafat mxalafen s lvirus-agi. 40 deg-sen sehlaken igmanen n tuzzuft neɣ les organes sexuels. 40 deg-sen. 18 gar-asen ttawin-d lkunsir s sshala. Seg gar 100-agi, 30 deg-sen ttanṭaḍen s tuzzuft. Rnu ɣer 100-agi 25 lehlakat, dɣa ad naf 125 lehlakat i yettenṭaḍen s tuzzuft. Leḥsabat-agi ssagaden. Asteqsi nniḍen. Ɣef 100, acḥal n tlawin i izemren ad helkent VPH mi ara leḥqent 50 n ssna? 25%, 35%, 50% neɣ 72%? 50%. Si gar tlawin akk, mi ara leḥqent 50 n ssna, ttilint helkent lehlak-agi n VPH, yernu ur yesɛi ara ddwa. Ineqq tilawin akter n sida. Ɣef 100, acḥal n yergazen ixeddmen tuzzuft ara yenṭeḍ lehlak-agi? 50%? Ihuh, déjà annect-agi. 70%, 80% neɣ 90%? 70%. Xemmem ɣef yimdanen i tessneḍ, acḥal deg-sen i izemren ad ṭṭfen lehlakat-agi yettenṭaḍen s tuzzuft? 20%, 30%, 40% neɣ 50%? Acu i tettwaliḍ kemmini a Michel? 40%. Qrib i tt-id-tufiḍ, 50%. Wali ɣer yimeddukal-ik. Ma yella tesɛiḍ 10 n yimeddukal-ik, xemsa deg-sen helken. Yernu amur ameqqran deg-sen ɣalen zemren ad rewlen i wayagi s tḥerci-nsen. Qqaren-as ayagi iḍerru-d kan i wiyaḍ, nekkini zemreɣ ad leɛbeɣ s ccɣel-agi, acu i d-yeḍru. Di tektabt-iw, tebteɣ-d belli ur tezmireḍ ara ad tleɛbeḍ s tuzzuft berra n zzwaǧ mebla ma yella txellṣeḍ-tt. Leḥsabat daymen qqaren-d ayagi. Ddeqs-ik iqqaren ad ruḥeɣ ad leɛbeɣ leqmar di Las Vegas yerna ad d-rebḥeɣ. Di tidet, 94% n wid yettqemmiren xeṣren idrimen-nsen. Ass-agi, acḥal n lɣaci i ihelken lehlakat-agi ttenṭaḍen s tuzzuft? 52,000, yerna ayagi di Marikan kan. Iḍelli, 52,000. Azekka, 52,000. Slazekka, 52,000. Yeɛni 208000 n lɣaci i ihelken di rebɛa yam kan. Ur ttkellixet ara iman-nwen. Ttruḥunt-d ɣur-i teḥdayin ɣer lṣunṭer-nni anda xeddmeɣ i wakken ad ẓrent ma refdent s tadist neɣ xaṭi. Yerna ttergigint si tugdi amar ahat refdent. Axaṭer ar ɣer-sent ugur ameqqran d arfad s tadist. Ttɣilint d akken lemḍarra tameqqrant i izemren ad d-teḍru mi ara xedment tuzzuft berra n zzwaǧ d arfad s tadist. Mi ara nexdem les analyses ad naf taqcict-nni ur terfid ara, ad s-iniɣ atan ur terfideḍ ara s tadist, dɣa alma twalaḍ-tt kan tefreḥ. Tzemrem ad txeylem annect-agi, akken kan ad tsel, ad teḥmed Rebbi, u ad tekker ad truḥ, dɣa nekk ad s-iniɣ rǧu dqiqa. Ɛni txedmeḍ les analyses ɣef la syphilis, la gonorrhée, l'herpès, la chlamydia, la trichomonase, le virus du papillome humain, le sida, le VIH? Dɣa i yi-d-tini, ur ḥwaǧeɣ ara ad xedmeɣ les analyses ɣef annect-agi yakk. Kemm tusiḍ-d i wakken ad teẓreḍ ma trefdeḍ s tadist neɣ xaṭi. Ma yella txedmeḍ tuzzuft, ɛla ḥsab n wayen akka i yi-d-tenniḍ, ilaq ad teẓreḍ belli yezmer lḥal neṭḍen-kem-id lehlakat-agi. Ayen i yessewhamen daɣen d akken tiḥdayin n tesdawit ttamnent yiwen n lekdeb d ameqqran. Ad d-truḥ yiwet ad twali ma yella terfed s tadist, mi nufa ur terfid ara, ad s-nini, tura ilaq ad txedmeḍ un test gynécologique, ilaq ad nxemmem les analyses n yidammen-im, ilaq ad nwali ma yella tesɛiḍ lehlakat yettenṭaḍen s tuzzuft. Nettat ad d-tini, lameɛna lliɣ sekreɣ. Dɣa qqareɣ-as, ɛni tɣileḍ l'herpès génital ad kem-id-iseqsi ma tsekreḍ neɣ xaṭi? Ɛla ḥsab-im kemmini yettenṭaḍ kan wid ur neskir ara. Yeɛni imi tsekreḍ, ayagi mačči lmeɛna-s d akken aḍfar neɣ les conséquences n leqrar-nni teddmeḍ i wakken ad txedmeḍ tuzzuft ur d-ttilint ara. Ugur nniḍen d akken ilemẓiyen ttkellixen iman-nsen, qqaren-as, nekk zemreɣ ad xedmeɣ ayen akk i ttwaliɣ di tiliẓri, di l'internet, ayen akk xeddment tezyiwin-iw, yerna lehlakat-agi ur yettenṭaḍen ara, ulac d acu ay yaɣen. Lameɛna aɣbel d akken ma yella yenṭeḍ-iten lehlak-agi ur d-yettban ara fell-asen. Mkul rebɛa n yinelmaden di Marikan, yiwen deg-sen yesɛa lehlak-agi yettenṭaḍen s tuzzuft. Aɣbel d akken ur tzemreḍ ara ad twaliḍ lehlak-agi. Ttɣilin imi ur t-tettwaliḍ ara dɣa ulac-it. Mi ara d-kkren azekka-nni ṣṣbeḥ ur ttafen ara licara n lehlak fell-asen, dɣa ttɣilin ur hliken ara. Meɛna tidet temxalaf mliḥ ɣef wayagi, imi aṭas deg-sen helken yerna ur ẓrin ara. Anwa leɛmer i yettḥaz ktar le virus du papillome humain? 15 ar 20 sna, 20 ar 24 sna, 25 ar 27 sna. Acu tettxemmimem? 25 ar 27? Qrib, 20 ar 24. 26,8% yenṭeḍ-iten lehlak-agi. Ad wen-d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. S 20 ar 24 sna yezmer ad ken-iḥaz wayagi. S tidet, atan dagi d-qqaren leḥsabat. Yerna tura ttwalim acuɣer. Akka tura, di Marikan, lehlakat-agi yettenṭaḍen s tuzzuft ṭṭuqten mliḥ mliḥ. Azal n 14000 n yilemẓiyen si 19 n sna d akessar i ihelken yal ass. Ma yella nerna-d inelmaden n tesdawit i yesɛan alamma 22 sna, leḥsab ad yelḥeq alamma d 38000 n yinelmaden i ihelken yal ass. Ma yella tekfiḍ leqraya si lycée di 1967, si gar 32 n yimeddukal-ik ad tekkseḍ kan yiwen i yesɛan lehlak yettenṭaḍen s tuzzuft. Yeɛni ilaq ad teṭṭseḍ akked wacḥal i wakken ad d-teɣliḍ ɣef win neɣ ɣef tin ihelken. Ma yella tekfiḍ-d lycée deg useggas n 82 am nekkini, si mkul 18 n wid yeqqaren yid-i ad tekkseḍ yiwen yehlek. Meɛna ass-agi, mkul rebɛa ad tekkseḍ yiwen. Yeɛni aqcic ara d-yeṭṭsen akked snat teḥdayin yezmer ad t-id-yenṭeḍ lehlak yettenṭaḍen s tuzzuft. Dɣa nezmer ad d-nini belli d wagi i d aɣbel. Acḥal n lɣaci i ihelken l'herpès génital, yerna wagi yesɛa ara ddwa? Yella le VPH, yella daɣen l'herpès génital. 45 imelyunen, 55 imelyunen, neɣ 62 imelyunen imarikaniyen. D acu i twalaḍ kemmini? 52. 45 imelyunen. Qrib i tt-id-tufiḍ. Kemmini Lbrazil neɣ ala? Ḥemmleɣ mliḥ amek i theddrem. Acḥal n lɣaci i ihelken? Yerna awal n Sidi Ṛebbi iqqar-d, rewlet i lɛar, axaṭer win ixeddmen lɛar d lǧessa-s i iḍur. Ẓer-m ayɣer ḥemmleɣ leḥsabat? Axaṭer ttaǧǧan-iyi ad waliɣ imdanen. Ur ttwaliɣ ara imdanen am akken d leḥsabat, ameɛna di leḥsabat ttwaliɣ imdanen, ilmeẓyen, ilmeẓyen i ttmagareɣ yal ass. D acu-t wugur ameqqran yellan di lehlakat ineṭṭḍen s tuzzuft? Ɛni ur ḥellun ara? Lehlak-at ineṭṭḍen s tuzuft d yiwen n wugur ameqqran. Ma yenṭeḍ-ik yiwen seg-sen, ssebba-s d avirus, yezmer ad idum deg-k ṭul leɛmer-ik. Meɛna ma yenṭeḍ-ik yiwen seg-sen, ssebba-s d la bactérie, yezmer ad tdawiḍ la bactérie-nni, meɛna later-is akked unerni-ines ad idum di tfekka-k. Am la gonorrhée d la chlamydia, xelqent-d azug d weḥraq di tuzuft n tmeṭṭut, yerna ayagi yezmer ɣer zdat tameṭṭut ur tettizmir ara ad terfed s tadist. Les infections i d-ittekken si les virus, tikwal lǧetta tesseɣlab fell-asen. Meɛna tikwal nniḍen ur tettizmir ara, dɣa les infections-nni ttdumunt ṭul leɛmer. Acḥal n lɣaci i ihelken l'herpès génital? Wid i yesɛan si 11 n sna d asawen. Di mkul xemsa, ad naf yiwen yehlek.